Seiboi kitipa hi bus tol mi ahin, jan khat ama jong mi jouse athah chai jou ahin, handyman pa toh in lam jon din ahung kile lhon le, bazar ahin khal lhon a chun mi khat atah khah dan in ahe lhon in, anung vet lhon le koima amu lhon lou jeh chun amani jong ima gel louvin ahung lhai pei pei lhon in, mun thip lai khat ahin phah lhon chun gari chu alhai jou tapon, amani jong bus a pat chun ahung kum lha lhon in, gari chu asetna ding lai ahol le le lhon le amu lhon pon. Gari chu a start doh jou lhon lou phat chun jan ahi toh, suhna ding dang ahet lhon lou jeh chun bus mahajon pa chu call abol lhon in, mahajon pa in jong mi nahin solpeh lhon nange atin call athat in, Seiboi teni in jong gari a lhai le aum khah le khosung ahilou le lampam a light vahna noi ho chan ikai phei thei lhon le ati lhon in, bus sunga chun angah lhon tan. Bus sung alut lut lhon chun thil nam hat tah khat ahin ja lhon in, anamset val jeh chun amani jong bus a pat ahung kum lha lhon in, gari chu ase lai akahna um ham tin ave le le lhon in ahile, ahung na lhon lampi langa pat chun Shaktiman khat amani umna lang jona ahung lhai amu lhon in, amani in jong hiche gari chu akham lhon in, gari bui dan ho chu asei lhon in ahile, Shaktiman driver pa chu ahung kum lha in, Seiboi teni bus chu light vahna noi chan kaipeh ding atin, bus asetna chu kasem thei dem tia aga ve le le in, avet chai chun Seiboi teni umna lang chun kicha tah in ahin jon phei in, Shaktiman driver pa chun, Sopi, kaiman ponge, kaphahna ding khat aume, atin Seiboi teni kom chun asei in, in lang jon din kino thim chun Seiboi teni adalha in, Seiboi teni in jong hiche Shaktiman tolpa umchan gangtah a ahung kikhel chu alungdong lhon in, ipi hile mahajon pa in mi eihin solpeh ho ngah ta hite ati lhon in, bus sung chu namse asah lhon jeh chun pam langa chun ading le le lhon in ahile, handyman pa chu kicha tah in Seiboi kom lang chun aga che phei in, aman jong, Seiboi, hiche hung ve in, atin akou phei in, gari mailang chu ave lhon tan ahile, thisan tamtah amu lhon in, amani in jong gancha ahilou le uicha atah khah dan in agel lhon in, handyman pa in jong gari sung chu aga ve in ahile, aning lang pen set a chun pasal khat ana tou amu in, aman jong Seiboi kom chun asei in ahile, Seiboi chun lunghang tah in hiche mipa kom lang chu ajon in, ipi nabol ham, ipi dia seilou a mi gari a namo atou tou ham, atin phone flash chun amai aga khop in ahile, hiche mipa chu alu le amai sese chu ana tal deh in, apumpi chun thisan ana mat in, Seiboi teni in jong hiche amu mu lhon chun gari adalha lhon in, alubuh ahin jampi lhon tan ahile, phat chomkhat jou chun Seiboi mahajon pa in ahin sol ho ahung lhun chun koima ana um pon. Gari sunga chu chabi ana um den jeh chun start uvin ahile, ache jel in, amahon jong gapam pot ham khat in agel uvin, chomkhat angah uvin ahile, phat sot nailou chun hiche bus umna lang jon chun akoma khosung miho chun torch light ahin kichoi uvin, ahin dal uvin, bus umna ahung lhun u chun hiche Seiboi le handyman pa chu ana um ho kom chun lunggim tah in adong uvin, asunga um hon jong keiho lhun jong chun ana um lhon poi, hijeh a kangah u ahi, ati uvin ahile, hiche gari kingahna a koma khosung mi lah a pasal khat chun, ahipoi, kei jong natoh kichai in, in lam jon din kahung chun, bazar khal a chun lampam a pasal khat gari in ana tat kha in alu ana chip deh e. Ken jong min ana buipi jeh chun in lam kahin jon pei pei in ahile, hilai mun a hin pasal ni ana um lhonin, amani in jong gari hi laivahna mun ahilouleh khosung chan ham neikaipeh lhonin ati lhonin, kei jong amani gari chu kaipeh ding katin, kahung kumin gari hon chu kave lele in ahile, agari mai hona thisan ana mat chu kamun, ken jong bus sung chu kaga ven ahile, anung langa chun pasal khat ana tou jeh chun, hiche teni koma chun, koi koi nahiu ham gari a, katin ahile, amani in jong keini bou kahi ati jeh chun, hiche bus sunga kamimu chu athisa ahi ding kahin het phat chun, kei jong kachang kahi jeh chun boina kituh kha le katin, khosung miho hetsah a hin del ding katin, kino thim tah in amani kadalha lhon tai ahin tin, amahon jong anga nga u le amu lou diu ahet jeh u chun, akom avel lah ho chu ahol lele uvin, mun khat chun agave uvin ahile, Seiboi le handyman pa chu agamu uvin, ahin amani vang athisa ana hi lhon tai. Thusim akichai tai.